Saro sa 88 bagong napatapos na scholars kan ako Bicol Party List ang 18 anyos na si Francia kan Kabangan, Tabaco City. Huli tatapos na sa pagklase sa Electronic Product Assembly and Servicing NC2 kan Technological Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol, syempre igwaman siyang toolkit na naresebe halis sa partido. Kan nakaaging Biyernes, Desyembre 13 kan gibuan ang distribusyon sa covered court kan Barangay Fatima, Tabaco City. Sigun kay Francia, gagamiton niya ang toolkit nga ni mas matayos ang sa iyang naukudan sa pagklase sa nasambit na kurso. Sa Ako Bicol po, thank you so much sa opportunity na binibigay niyo sa mga students and sa mga di na nakapag-aral para mas lalong mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng trabaho sa mga susunod pag natapos nilang mga assessment. Apisar sa mga bagong graduate sa kursong Electronic Product Assembly and Servicing NC2, natawan man in toolkits ang mga bagong graduate sa kursong Shielded Metal Arc Welding NC1. Presente man sa distribusyon si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon na nagtaong man in pagirumdum sa mga scholar. Unang-una, kinocongratulate ko lahat ng mga trainees nito pong test na courses, no, na kung saan nagpatapos sila. At ngayon ay makakatanggap sila ng toolkits, clamper, tsaka portable welding machine. So with that, sa pamamagitan nitong programang ito, pwede natin sila matulungan na makapagsimula na sila ng kanilang hanap buhay. And at the same time, kung may mga plano pa sila na mag-apply ng trabaho, at least with these toolkits, makakatulong ito upang mas lalong mainsayo at maging expert sila sa mga trabaho na kanilang papasukan. Mientras tanto, apwera sa toolkits distribution, pigpasairaro man sa orientasyon ng 300 na mga bagong scholars kan partido na nagkaklase sa Carolina Institute of Technology Incorporated sa manlain-lain na kurso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Lubea.